Kiyá Allar nobiye hoiyé dé Kuran Córifottí foillé 10cán sóab faibó hoiyé dé uwá. Tuáñra hoiyó. Te "Auzu billahi minac caitanir rajim" ibá Kuran Córifot de nái, zendilla "Bismillahir rahmanir rahim" asé. Ei zehóne ki "Auzu billahi minac caitanir rajim" foribó, íbaye ek hórof mazé 10cán 10cán sóab faibó né náki nofaibó, yián ekká zainto saidde eriya. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان ومعزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñrar uggwá muhtaram bái beci cúndor sual hádir óiye. جزاه الله تعالى خيرا. Tar sual kúlasa óiye dé. "Auzu billahi minac caitanir rajim" Kuran Córif telawot goríbar somot de zibá añára "Auzu billah, bismillah" fori. Toi basmala ar taawuz. Toi "Auzu billah, bismillah" foille zendilla Kuran Córifor mazé, Kuran Córif telawot goríbar somot de uggwá hórofor 10cán neki. Hádis Córifor mazé hoiyé dé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, "من قرأ حرفا فله عشرة، فله حسنة، عفوا، فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. ألف لام ميم، ألف حرف ولام حرف وميم حرف." Kuran Córifor ayatore telawot goille uggwá hórofor 10cán neki, sóhi hádisor duara sabit. Zodi en óile, "Auzu billah, bismillah" hoile, óde óde 10cán 10cán neki ziyán sóabor hotá asé, yián faibo na ze. Ehón añárar muúntu añár báiyor sualor juab loi hádir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, awwalan, foila sátor mazé, añára ekkán kaida, mukaddama, bhumika, tamhid zanannan zoruri. Yián óilde, "Auzu billahi minac caitanir rajim", ibá Kuran Córifor ayator bútore óine náki no? Kuran Córifor ayator bútore óine náki no? "Auzu billahi minac caitanir rajim." Toi ehón dusára masala óilde, "Auzu billah, bismillah", masalan, añára forir Kuran Córif telawot goríbar somot de. Hádis Córifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ziín sóabor hotá hoiyé, "من قرأ حرفا من القرآن فله حسنة، فالحسنة بعشر أمثالها، ألف لام ميم، ألف حرف ولام حرف وميم حرف." Hone ki alif lam mim hoiyé, hoóde 330cán sóab. Yián hádisor mazé hoiyé de hotá yián, عند التلاوة، تلاوة، tuáñttu kasdut telawat táa foribó. Etolla ze hono amal saliha onottú goríbolla buli niyot córot. Hotá yián aksoriyot ahle elom, bolke yani be ettefak ulama, ze hono amal saliha lla niyot córot. Hone ki ektelaf no gore, há, aca gorir. Hóde yián onor dolil asé né? Naam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. Hádis sahih. Buhári Córifor hádis. Ze hono amal saliha niyot sára no, ozu niyot sára no óibo, nomaz niyot sára no óibo, ruza niyot sára nai, telawot Kuran niyot sára nai, niyot laibo. Toi zeéñtte tui auzu billah bismillah hoi hono ek zagar mazé, hal ki telawatan foijjó de, naki eéñtte foijjó de? Masala diyan ere, ekkán óilde ki, one foila sátor mazé auzu billah ba Kuranor ayator mazé camil óiye naki no? Dusára masala óilde ki, telawatan foijjó de, en wahuri to sóab faibo de. Rosul sallallahu alaihi wasallame Kuran Córif foille 10cán 10cán neki faibo hoiyé yián telawatan wahuri. Hotá gom gorí kéyal goijjó, one moulovi sáb ókkolor bútore za buzí né, one sual goijjó, one sualor duara buzí faillám de, one ahadul ulama. Telawatan foijjé dé nuwa buli, toóu onoré Kuran Córif foribólla sóab. Telawatul Kuranor mazé sóab de, telawatan, telawat goijjé dé nuwa buli, be-kasdi sawab, be-niyati sawab. En foijjé dé nuwa buli. Ene tuñí telawat sára zodi ene Kuran Córif forile tuáñre sóab dibo niki? Telawator goroze zodi no foro de óile tuñí sóab no faiba. Illa be-niyati sawab, be-niyati telawa ówa foribo. Toi tuáñre sóab dibo, 10 10 neki faiba de. Saiyó hotá, in gom gorí fes hotá, siyon hotá, in buzá foribo. Foila sátot auzubillah Kuran Córif ayator bútore naki no? Juab óilde, beca beci ulama, yani jumhur ulamar nazdik auzubillah Kuran Córifor bútore no. Laisa min ayatil Quran. Auzubillah laisat min ayati ish? Al Quran. Kuran Córif ayator bútore no. Zodi Kuran Córif ayator bútore auzubillah zodi no táke de óile, tui dine din bór zodi auzubillah foille, tuáñre sóab dibo niki? Kuran Córif foille zendilla sóab fa 10 10, tui ere kiyólla faiba? Toi Kuran Córif ayator bútore camil óile na tuñí sóab faiba. Zendilla niki tuñí sual goijjó de ki, Suratun Namlor mazé Bismillahir Rahmanir Rahim asé. Sulaiman aláihis salatu wassalamor wakiya ziyán asé yíanor mazé. Ete zodi tuñí beniyatil telawa zodi foijjó de óile ayat íba, 10 10 neki sóab faiba. Fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Kuran Córif ayat. Fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Kuran Córif ayat. Yián zodi beniyatil telawa ói de óile tuñí sóab faiba. Ó auzubillah no, ziba añára hámica Kuran Córif foribar somot cúru gorí, Kuran Córif dase ayat telawat goribar somot, Kuran Córif foribar somot auzubillah, bismillah fori de, íba no. Tuñí Kuran Córif telawat gorór, Suratun Namlor mazé zaite zaite hoçé hoiyó, Bismillahir Rahmanir Rahim. Eddur giyó dóro. Ere ze bismillah ziba asé ere. Naam, one 10 10 neki faiba. Ar ó zagar mazé fasta'iz billahi minash shaitanir rajim hoiyó. Ayator mazé. Telawat goitte goitte eddur giyó. Óto 10 10 neki faiba. Kintu ó auzubillah bismillah no, ziba one telawat goribar somot hoile sat ma cúru gorór de. Íba to Kuran Córif ayator bútore de no. Kuran Córif ayator bútore zodi hoito auzubillah, toi tuñí sóab faita de ri. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Toi acá gorí onor sual wadeh foriskar óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.